Chingjarei Ngachaphungwui einana. Iwui ming Thingreila hoya. Ithumva Lingai Ching jida, chiwui shongfali pamma. Chieina Litangli, bazarli tālu da hoya. Shanao long katonga chili tālu da. Tāsei da katā tharan shipaibingna matāpaimara da ithumli khamhaowa. Chieina ithum mi ava zarmei chi khuilaga katā kasāna. Athumna, ithumna zarmei chi khuikhui eina katā tharan, athumna ithumwui zarmeila ngapaihao. Thāda ngapaihaoda ithumli, khikhala karam jida. Chikathāla, khikhala sāyo. Chieina, ya, kathākhala, khikhala, khikhala da ithumva matheilāk marangngai. Hachina theikharena, chikathāla. Ithumli thāda karam da hoya. Chieina rā khikhala sāyo, phasāli. Chieina, ya, khikhala, khikhala chieina karamna da hānga. Chieina ithum thāda, khikhala sāngarolaga, perfume thāda kapyo, anganam akha. Chi kakap chiwui sip kasā chi. Khak eina tangda masuipaimana. Awui khikhala kasā chi. Chieina ithumva thāda namphu eina zarmeila makhuithuwa, athumna ngapaihaoda. Namphu eina namtālaga thāda ithumli saisāmilu da ithumla hānga. Athumva mari eina hiriri khuiya. Chieina khuilaga ithumli thāda shao kachupiya. Shaolaga, ya, kathāhaokhala, ili, yartuili akha shi shaohaira. Ya, ngacheehaira da, ya, shingluihaosei da ngareithuikahaina. Shipai mi akhana arui zarmei chi khuilaga, ili i hiva ngareikhuiwui ili khavaili thāda rāshaoya. Chieina i amikla matheithuwa. I pamzanghaira. Ya, da i amik matheithuda kashi kapamlaga i thuimiraklaga iramnaoli yanga. Akhala matheithuwa. Chieina iwui ngalemli, shili tang, Lingai Chingwui nao akha, preinao akha nganingya. Chieina, oh, itao, ili, athumna shaora, shipaibingna shaora, iwui khavaili, ashi thi shohaira da ina hāng chieina, ana ili rāngavangkhuilaga thāda shinghaowa. Perfume thāya, akhongla chit, chit, chit da shoya. Athumna kakapli. Spray thāda. Okay. Ai, chi kha eina tangda masuipaimana. Sipsānaya. Chieina chi kapmi chieina kha masuipaithuda i, hithāda ngareithuihaowa. Chieina khangarei chili, ili, mila kahakda lei shipai pa chi. Zarmei chi ili pa, akhongla kongda shohaowa. Chi shaolaga i, ting iwui mikla mathei. Ya, da i pamzangkahaina. Iwui mi eina kathei chi kashaova thik shaoda lei, shanaobingli, ithum preinaobingli. Arui iwui phasā chi akuila nganingda lei. Kha iwui yartong hi, hivawui apāng chi thāda friend na mangathapaimana. Iwui kharok hi khikhala sāya, phasā chi, iwui phasā chi kathirda leiya. Chimana. Iwui ming Pavinda hoya, ini Chingjarei khunaowui mina. Ini Changphung. Ishi nalong pashina le, tangli tālu chida ishi chili tāsei da katāi na, ishina matāngasakda. Chieina ishina chili tālaga ngamui khavai maningmana, ishiva chili tāyangra da katāda, chili tālaga zashi sākhavai maningmana. Chieina ishili sai sāmilu da, ina shina akhali hānga. Ashina matāla hithā hithāda kharai da, chiva ishi tālaga chi ishi sākhavai maningmana. Chieina ishiva tālaga tāyangra da ali ngahān mong chiva. Ishina akhana ari akha kāmida iva mamatura chi. Akharom kazālaga. Chieina makhalaga awo makaida shangkahaina. Awo yarila kateokha kasā rāra da. Kasuiva chi ithum kharoi kha akhon kasā thāda maram kha. Iwui ming Somyuan hoi. Chingri ngachaphang. Shanao-longbingli leitangli tālu jida chili tāsei da kazat. Chili shipaina ngapihaida. Apāng hithāda kasā eina iwui apāngli ngapihaida. Chieina ila marala ngasāngaowa. Ithumwui chāmei eina ngapailaga ngapi.